Nyob zoo cov me phooj ywg sawv daws, txog caij lawm na, rov qab los, tig rov qab los ntawm no peb sib koom siab sib tham sib qhia sib coj kom peb thiaj li pom tus lw hais tias peb yuav ua li cas peb thiaj mus muab tau peb tus npau suav no na. Kav tsij los, kav tsij los na, txog caij lawm na, tos li 5 nas this no ces sawv daws los txhij los txhua ces peb yuav pib os. Es kav tsij los na, ua siab ntev, peb tos me me seb puas muaj tus puav tuaj koom peb tso. Laim mas. Cas lub xov tooj busy lawm. Silent tsis laib qhov ntawd. No muaj thaj los yeej ua li ko thiab. Koj lub muaj qhov feature turn off silent qhov ntawd mas. Kuv lub no thiaj tsis muaj xwb. Cas tsis pom video. Koj li ko nws tsis pom daim, cov lub daim kab rau ntiv loj ne. Ua kom pom daim kab rau ntiv loj li ua. Koj li ko nws tsis pom daim, cov lub daim kab rau ntiv loj ne. Lub thiab kom los ze. Tsis tau mas. Los na, cov me phooj ywg los na, txog caij lawm os. Los na, los peb sib pab sib tham sib sab laj sib qhia na. Saib seb puas pom. Nyob zoo sawv ntxov, nyob zoo tav su thiab nyob zoo tsaus ntuj rau ib tsoom kwv tij nkauj muam phooj ywg Hmoob txhia leej txhua tus na. Kuv yog Leej Tub Thaj Yaj rov qab los sib koom nrog nej sawv daws sib tham txog peb txoj kev txhim kho peb lub neej Hmoob, txoj kev khwv noj khwv haus ua lag luam, kom peb muaj txoj kev ntws mus rau tom ntej na, kom hnub tom ntej peb txoj kev cia siab, txoj kev khwv noj khwv haus muaj txoj kev tshav ntuj pub rau peb sawv daws. Kav tsij muab uas qhov live show ntawm no share rau nej cov phooj ywg na, muab share thiab muab uas yaum ib txhia neeg los koom na, nej puas tau txawj share thiab invite na, lossis caw lawv los koom na. Nco qab ntsoov na, peb tuaj peb leeg xwb yeej zoo zoo kawg li tab sis tsis npaum li peb tuaj coob coob heev na. Ok, yog li no no mas kav tsij npaj siab, kav tsij npaj siab, kav tsij los uas share thiab kav tsij los yaum tib neeg los koom peb, tib pliag li ib ob nas this no xwb ces peb yuav pib lawm thiab na. Sij hawm kuj tsis tshua ntau lawm es kav tsij los na. Ua tsaug ntau tau me me. Los na, cov me phooj ywg sawv daws los na. Ib hnub ntev ntev kawg nkaus li, laj laj tos txog tsaus ntuj no rov qab tuaj ntsib nej sawv daws na, ces kav tsij los na. Hnub no yog hnub vas xuv tsaus ntuj ntawm teb chaws Amelikas na, ces vas xaum nyob rau sab Axias tim nej ko. Tej zaum hnub no nej sawv daws so xwb ces kav tsij yaum phooj ywg los coob coob heev na. Hnub no mas yog ib hnub yuav lom zem thiab tag kis, tag kis yog vas xaum ntawm peb no mas tsim nyog sawv daws los coob coob na. Ok, vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo yom, kuv yog Neej Tub Thaib na. Nyob zoo sawv ntxov, nyob zoo tav su thiab nyob zoo tsaus ntuj ib zaug ntxiv rau sawv daws thiab. Vam tias hnub no sawv daws mus khwv khwv ib hnub los, los kuj tau los tsev los noj hmo los so lawm thiab. Ho cov uas nyob rau sab Axias los vam thiab cia siab tias nej puas ib hmo nag hmo nej so txaus na, hnub no muaj lub siab kub lug, ruaj siab npo sov siab so tuaj peb rov qab sib tham txog peb txoj kev khwv noj khwv haus, txoj kev txhim kho peb lub neej Hmoob. Hnub no peb yuav tham tej yam uas yooj yooj yim rau peb sawv daws xav xwb, nws tsis tham nyuaj nyuaj lawm na. Ok, kuv yuav nug nej li no na, puas tsim nyog no na, puas tsim nyog koj thiab kuv peb los thooj siab koom ntsws muaj them nqa khab, sib hlub sib pab, sib txhawb kom peb tsa tau the Marketing Solution Master ciaj mus ua ib lub lag luam uas ciaj sia zeem thiab zaj keeb kwm muaj nyob rau hauv ntiaj teb no no na, puas tsim nyog li no? Thiab yog vim li cas thiaj li tsim nyog peb yuav tau los ua ke li no no na? Ok, ces kuv yuav tham me me ntsig txog yav tas los rau sawv daws mloog es kom sawv daws to taub nkag siab thiab. Qhov no yog ib qho piv txwv na, kuv yuav muab yam uas coj los mus tham ua piv txwv rau sawv daws. Hnub no yog thawj thawj zaug kuv tham lus rau nej es kuv yuav tuav ib daim ntawv ntawm tes tham me me kom sawv daws ho pom tau hais tias peb txoj kev ua neej los tau nim no npaum no lub xyoo rau hauv lub ntiaj teb no peb muaj tej yam dab tsi peb plaj tag nrho lawm, peb plam tag nrho lawm, lossis Amelikas hu tias peb miss tag lawm no na. Ok, nco qab ntsoov na, qhov thib ib kuv twb tham tham nag hmo lawm, ntiaj teb tib neeg ua tau fais fab los rau hauv ntiaj teb no lossis ntiaj teb tib neeg nrhiav tau fais fab los siv rau lub ntiaj teb no yog thaum early 1700 na. Ok, txij thaum ntawd los rau tam sim no twb ze li 300 xyoo, ntiaj teb tib neeg twb muab txoj kev lag kev luam lub tswv yim ua fais fab no coj los khwv noj khwv haus nplua nuj tag li. Ib xyoos no yog trillion trillion dollar xwb, kawg kiag Hmoob thiab Nplog twb tsis muaj tus lej ntawd na. Trillion dollar no mas dhau billion rau tod na, dhau twb lawm na. Ok, ib phav twb ces muaj 1 trillion no xwb mas na. Suav tsis txheeb li lawm, cov nyiaj no Hmoob hu tias roob nyiaj roob kub los sis suav tsis txheeb no lawm. Tab sis hnub no peb tsoom Hmoob sawv daws puas tau muaj ib tug neeg txawj mus nrog sawv daws sib teeb nyiaj nyob rau hauv txoj kev lag luam fais fab thiab? Tsis muaj li. Puas muaj leej twg khwv tau ib kev nyiaj nyob hauv lag luam fais fab thiab? Tsis muaj li. Ok, qhov no yog ib qho peb Hmoob plaj na, Yawm Saub tso txoj kev txawj ntse ua lag luam fais fab los rau lub ntiaj teb no, peb Hmoob nrhiav tsis tau, peb Hmoob tsis paub nrog luag sib txeeb noj. Txawm yog twb muaj los tau 300 xyoo lawm no los peb Hmoob tseem tsis tau sov siab tsis tau ntseeg hais tias qhov ntawd yog ib qho tseem ceeb no na. Ok, npaj no ho los hais txog nyoj hoom na. Thaum ntiaj teb tib neeg pib ua nyoj hoom lossis pib nrhiav lub tswv yim ua nyoj hoom, tsis muaj leej twg ntseeg li, rau qhov sawv daws xav hais tias qhov yuav ua kom sawv daws txawj ya rau saum ntuj no mas ntshe yuav tsis mus tsis tau ib sim neej. Tsis muaj leej twg ntseeg, tsis muaj leej twg koom li. Tab sis tom qab no luag mab sua ua tau. Txhua txhua lub teb chaws nyob hauv ntiaj teb no, ib lub teb chaws twg puav leej muaj ib lub npaum li xam nyoj hoom thiab ib lub tshav nyoj hoom, ob lub peb lub ntau ntau lub suav tsis txheeb. Teb chaws Amelikas ntawm no ces cov zos loj ces muaj tag nrho li. Txhua txhua 5 nas this ib lub nyoj hoom nqa hlo, txhua txhua 5 nas this ib lub nyoj hoom tsaws nkaus xwb. Nyiaj kub ntws lug, trillion dollar nyob hauv ntiaj teb no. Peb Hmoob puas txawj mus txeeb pob nyiaj no thiab? Tsis tau txawj txeeb li. Cov uas paub tshaj plaws ces nyuam qhuav txawj muag pib nyoj hoom xwb, es yuav ci puas xwb. Kuv tus kheej kiag kuv kheev muag pib nyoj hoom los lawm na, kuv thiaj paub na. Cov nyiaj no ces ntau tiag tiag li, suav tsis txheeb li na cov nyiaj ntawm no. Npaj no los tau 20 30 xyoo los no, kuj muaj ntau lub lag luam tshwm sim nyob hauv ntiaj teb no thiab. Xws li ib lub tshwm sim los ntawm no yog Google. Google tshwm sim nyob rau peb tiam neej no thaum lub sij hawm kuv tseem hluas, kuv nyuam qhuav kawm ntawv tag nrho maj thiab lais, ces kuv los tab tom los nrhiav hauj lwm ces Google tshwm sim nyob rau ntiaj teb no. Tam sim no Google nyuam qhuav tshwm sim tau 25 xyoo no xwb. Google twb nim no khwv tau 18 lub xyoo no xwb na, twb khwv tau ib xyoos twg, xyoo 2015 no yog 73.59 billion dollar lossis 73.59 twb dollar. Xyoo 2016 no yog 82 twb dollar. Tiam sis peb Hmoob puas tau txawj mus txeeb pob nyiaj no thiab? Peb Hmoob puas tau ntseeg Google, puas tau pom hais tias lub tswv yim ua lag luam zoo li Google no yog ib qho tseem ceeb thiab nyiaj kub ntws lug nyob hauv ntau li ntau? Es txaus koj thiab kuv peb nim no siv tsis tag txaus coj mus ntiav dawg. Peb puas pom qhov no thiab? Tej zaum peb Hmoob tsis tau pom na. Ok, dhau li no peb ho los mus hais rau Facebook. Facebook no nyuam qhuav yug los rau ntiaj teb no lossis nyuam qhuav tshwm sim los rau ntiaj teb no xyoo 2004 xwb, nyuam qhuav tau 12 13 lub xyoo no xwb. Tam sim no Facebook kuj tau nyiaj ntau kawg nkaus li thiab, xws li ib lub quarter twg twb yog 6 billion dollar. Ib lub quarter twg na 6 twb dollar, tau txhua txhua plaub lub hlis twg los peb lub hlis twg. Ok, tiam sis mas peb Hmoob puas tau txawj mus txeeb pob nyiaj no no thiab? Tsis tau thiab. Ib zaug ntxiv peb Hmoob nyuam qhuav txawj tuaj ua si hauv Facebook, ua kev lom zem sib tham coj kev phooj ywg, sib hu mus mus los los xa duab xa video tej no xwb yom. Tiam sis mas luag mab sua mas luag txeeb pob nyiaj no mas tsis paub hais li na, sib txeeb tag zog tag zog li. Ces peb Hmoob tsis tau paub txeeb txog no thiab. Dhau li no ne, hais txog YouTube ne, YouTube nyuam qhuav tshwm sim nyob rau xyoo 2005 xwb, nyuam qhuav yog 11 xyoos no no thiab xwb. Tam sim no YouTube dhau mus ua ib lub lag luam tau nyiaj txog billion dollar los yog twb dollar nyob rau ntiaj teb no, nyiaj kub ntws lug siv tsis tas li. Yog kheev lam YouTube yog peb Hmoob lub mas yom, los yog Facebook yog peb Hmoob lub mas, los yog Google yog peb Hmoob lub mas, ntshe peb yuav zoo siab heev li cov me kwv tij nkauj muam sawv daws. Tiam sis ua li peb Hmoob puas tau txawj mus txeeb pob nyiaj nyob rau hauv lub lag luam lub niam tswv yim YouTube thiab? Tsis tau li thiab. Ib xyoos twg YouTube tau 10 billion dollar, 10 twb dollar. Tiam sis mas niaj hnub no peb nyuam qhuav txawj los muab YouTube siv ua si, ua video, tso nkauj tso movie tej no xwb, peb tsis tau paub lwm yam li. No, vim yog peb tsis paub txog, tsis txawj ntse txog li ntawd thiab peb tsis tau txawj ntshaw, tsis tau ntseeg hais tias lub niam tswv yim zoo li ntawd yuav mus tau thiab yuav tau noj na. Qhov tseeb tseeb nws yog li ntawd nkaus nkaus xwb. Mas cov me kwv tij nkauj muam los yog ib tsoom Hmoob sawv daws tus nyob deb nyob ze thoob plaws lub ntiaj teb no, xav rov qab los ntawm no peb sib sab laj seb puas tsim nyog peb Hmoob yuav ua lub neej nyob li qub lawm, es noj li qub nyob li qub xwb. Tsawg hnub kuv ntsib koj los kuv tias koj nyob li cas los nyob li qub xwb os. Tsawg xyoo kuv ntsib koj los kuv tias nyob li cas los nyob li qub xwb os. Puas tsim nyog peb ua li no thiab? Los yog hnub twg kuv ntsib koj kuv tias koj nyob li cas lawm, koj yuav tsum hais tias ub tij laug lossis tus kwv tus txiv ntxawm, kuv mas lag luam ntws lug mus li deb li deb li na, khwv tas tas li tsis khoom kiag li. Koj ne lag luam mus li cas lawm? Kuv ib yam nkaus thiab. Puas tsim nyog peb muaj cov lus no los sib tham thiab? Cov me kwv tij nkauj muam, tsoom niam tsoom txiv tsoom Hmoob sawv daws. Yog li no hnub no The Marketing Solution Master yug los rau lub ntiaj teb no yog ib lub niam tswv yim ua lag luam txawv txawv uas koj thiab kuv peb tsis tau paub txog, xav tsis tau txog, tsis tau txawj ntshaw, tsis tau paub hais tias lub lag luam no lub hauv paus hauv ntsis ua lag luam mus li cas tiag tiag peb tsis tau paub na. Txawm yog peb los mus tham tau ib lub hlis kiag no los nej sawv daws yeej tseem tuav tsis tau lub ntsiab, thiab lub tseem ntsiab kiag peb yeej tseem tsis tau xav qhia tag tas rau sawv daws, vim lub tseem ntsiab lub lag luam lub niam tswv yim no nws loj heev li. Rov qab hais ib zaug ntxiv, fais fab tshwm sim los lawv ua teeb pom kev rau sawv daws na, ua rau sawv daws pom kev, ces lawv qhov kev lag kev luam ntawd yog ib qho, yog qhov pom kev rau sawv daws thaum hmo ntuj. Thaum nyob hoom tshwm sim los lawv qhov lag luam yog yuav coj peb mus ub mus no saum nruab ntug kom sai, kom thav peb lub siab, yog ib qho thiab xwb. Npaj no Google tawm los Google yog ib txoj kev khos xas nas lag luam nyob rau online. Ok, cov tuaj ua si los npaum, ho cov tuaj saib kev lag kev luam los npaum li, thiab cov tuaj them nyiaj rau lawv los ntau npaum li. Kev lag kev luam loj heev ntau heev, nyiaj kub ntws lug xwb na. Ib xyoos 70 billion dollar, 70 twb dollar ces ntau kawg kiag li lawm. Npaj no ho los mus hais txog Facebook thiab YouTube los muaj ntsis qhaib qhaib kas li ntawd. Yog ib lub niam tswv yim uas sawv daws xav tsis tau txog, ras tsis tau txog, tsis tau paub txog, tsis tau txawj ntshaw hais tias nyiaj kub nyob hauv ntau heev. Tiam sis mas vim lawv ua no mas lawv ua sab online na, mas nej nco qab ntsoov os, nej nco qab ntsoov nws muaj sab online thiab sab offline. Sab offline no mas yog yam uas niam txiv poj yawm lawv ib txwm ua los tau pua pua xyoo txhiab xyoo los lawm na. Ok, ho sab online no ces zoo li Google, Facebook thiab YouTube lawm os. Ok, Npaj no lawv ua ib qho li ntawd xwb lawv twb tau nyiaj txog billion billion dollar yom, twb twb dollar xwb na, lawv twb nplua nuj lawm. Ua li no ne, nyob rau ntawm Marketing Solution Master no, es peb twb tsis yog yuav mus ua ib yam ib qho product lossis ib qho xeem qhab xwb, peb twb yuav los ua tag nrho 100 tsav yam li peb tham rau nej ntawd. Khoom noj khoom haus, pam vov chaw, pua lauj kaub tais diav, nim no tsheb nyooj hoom, nkoj thoob thiab dej caw kev lom zem ib siab ob qig, vaj tse, ua liaj ua teb tu tsiaj tu txhu, tsis paub suav li, leej twg siv nyiaj qhov twg ces peb ua tag nrho. Qhov no puas zoo thiab cov me kwv tij nkauj muam? Ib lub lag luam lossis ib lub niam tswv yim loj npaum li no puas tsim nyog koj thiab kuv peb los sib sau ua ke sib koom? Tsis cas pes koj yuav mus ua koj lub, kuv mus ua kuv lub li lawm. Lub no xwb peb nplua nuj txaus lawm. Thiab lub no yog ib lub lag luam nyob ntiaj teb no uas mab suav yuav los txhawb yuav los koom. Lub lag luam no Tswv Yawm Saub tsis yog muab los rau Hmoob nkaus nkaus xwb, muab los rau lub niag ntiaj teb no diam. Tiam sis mas vim nej thiab peb yog Hmoob ces peb xub xub muab qhia rau sawv daws tsoom Hmoob sawv daws ua ntej me me xwb. Es tom qab ntawd peb qhib los rau lub niag ntiaj teb no los ua ke ces koj tsis los los luag yeej mus luag li lawm, koj tsis tuaj los mab suav luag yeej tuaj luag li lawm, vim yog ib txoj kev nplua nuj thiab nyiaj kub ntau heev li nyob rau hauv no. Ntau tshaj fais fab, ntau tshaj nyooj hoom, ntau tshaj cov peb tham, ntau tshaj Facebook, ntau tshaj YouTube lawm lawm. Nyiaj kub ntau tshaj li lawm. 100 tsav yam nyob hauv lub ntiaj teb no sib sau rau hauv The Marketing Solution Master tag nrho li lawm. Yog li no npaj no rov qab los mus nug sawv daws ib zaug ntxiv thiab, puas tsim nyog koj thiab kuv peb uas yog cov neeg ntshaw ntshaw, xav kom peb Hmoob muaj ib qho uas peb teej peb tug thiab ib txoj kev los rau peb khwv noj khwv haus, cawm peb txoj kev txom nyem txom nyem thiab kom peb nrog luag muaj vaj muaj tsev, nyob muaj tsheb caij, muaj ris tsho hnav, muaj zaub mov noj thiab nyob lub neej kaj siab lug, puas tsim nyog thiab? Thiab puas tau txog caij peb yuav los mus sib sau ua ke li no? Tej zaum nej nyiam yuav paub teb rau nyiam tus kheej lawm cov me kwv tij nkauj muam thiab tsoom Hmoob sawv daws. Kuv hais lus nruab nrab xwb, kuv tsis txiav txim siab rau koj rau kuv, kuv tsis hais rau ib leej twg ib tug yuav. Kuv ua tib suab lus no hais rau tag nrho tsoom Hmoob sawv daws yuav nyob rau hauv ntiaj teb no. Ces yog li no no ces hnub no nyiam teb rau nyiam tus kheej na. Yog leej twg to taub nkag siab paub txog pom txog ntshaw txog thiab paub txhawj txog hais tias peb Hmoob txom nyem txom nyem txaus lawm, tus nyob qhov twg txom nyem txhib txom nyem txhua, es hnub no txog caij lawm, hauv lub ntiaj teb no yeej tsis muaj ib yam lossis ib txoj kev ib lub lag luam qhov twg rau peb Hmoob los sib koom, tsuas yog The Marketing Solution Master thiaj li yog qhov ntawd xwb. No ces hnub no los na, txhob khuv xim koj txoj kev hlub, txhob khuv xim koj 577 dollar, txhob khuv xim koj lub dag lub zog thiab koj txoj kev txawj ntse. Kav tsij nqa coj los mus hlub koj haiv Hmoob, kav tsij nqa coj los mus txhim kho koj haiv Hmoob, kav tsij nqa coj los mus pab koj haiv Hmoob. Tus me kwv, tus tij laug, tus muam, los yog ib tsoom Hmoob, kuv nug nej sob lus no. Sob lus no yog ib sob lus hnyav kawg nkaus, tab sis mas yuav tau nug li lawm, txog caij dhau lawm. Yog koj muaj ib pob nyiaj lossis koj muaj 577 dollar, es koj yuav mus nqis peev rau luag mab sua, lossis koj muaj 5 txhiab, 10 txhiab, 20, 30 txhiab, 100 txhiab, 1 lab, koj yuav nqa coj mus nqis peev rau luag mab sua ib lub lag luam, vim li cas koj ho tsis nqa tuaj nqis peev rau koj Hmoob lub lag luam? Vim li cas koj ho tsis nqa tuaj nqis peev rau The Marketing Solution Master? Es yog koj Hmoob lub lag luam tshwm sim ntawm koj Hmoob txhais tes los, koj Hmoob txoj kev txawj ntse lub tswv yim los. Yog koj muaj ib txoj kev hlub, ib txoj kev ntshaw, ib txoj kev npau suav, koj muaj ib txoj kev txawj ntse, es koj niaj hnub coj mus khwv noj khwv haus mus lag luam mus txhawb nqa mab sua, kom mab sua tsuas muaj zoo zuj zus zoo zuj zus, vim li cas koj thiaj tsis nqa coj los mus txhim kho koj Hmoob lub neej, los mus pab koj Hmoob, los mus kho koj Hmoob, los mus qhuab qhia koj Hmoob kom koj Hmoob txawj ntse? Tus me kwv tij lossis tus muam lossis tus niam tus txiv lossis ib tsoom Hmoob sawv daws tus nyob deb nyob ze, txhua txhua tus uas tau hnov kuv cov lus ntawm no, yog koj tsis hlub koj haiv Hmoob, koj yuav hlub leej twg? Thiab yog koj tsis hlub hnub no, koj yuav tos txog hnub twg koj mam hlub? Koj yuav tos kom koj laus laus plaub dawb paug nkag tsis zawj lawm los koj mam hlub los? Los yog li ib txhia yuav tos fab lwm tiam los los yog li cas? Koj muaj ib pob nyiaj muaj ib txoj kev txawj ntse, koj tsis nqa tuaj txhawb tuaj qhuab tuaj qhia koj haiv Hmoob, tuaj txhawb koj haiv Hmoob kom nrog luag zoo, koj yuav coj mus hlub leej twg rau thaum twg? Thiab koj yuav tos mus rau yam teeb meem dab tsi yam twg thiaj li tsim nyog koj muab koj pob nyiaj thiab koj txoj kev txawj ntse mus txhawb mus pab? Tag nrho tej lus nug kuv nug nej ntawm no thiab tej tswv yim kuv sab laj kuv muab piav rau sawv daws ntawm no, yog puav leej hais los mus teb thiab qhib sawv daws siab ntsws thiab txoj kev xav, kom sawv daws los mus teb qhov tias puas tau tsim nyog, puas tau txog caij koj thiab kuv peb sawv daws los sib sau ua ke rau ntawm The Marketing Solution Master lub lag luam nthuav kev lag luam loj tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no. Es kom koj thiab kuv peb tsa tau ib lag luam muaj koob nrov npe mus thoob plaws lub ntiaj teb no, es txhua txhua yim neej hnov thiab hais txhua txhua hnub, Zoo ib yam li Facebook, YouTube thiab Google. Es leej tib neeg no ces yeej hais tas hnub tas hnub li. Tsis muaj ib hnub hais tias koj thiab kuv peb tsis hais txog tus Marketing Solution Master li na lub neej tom ntej no na. Nej puas xav kom Hmoob muaj ib lub company lossis ib lub npaum li xav lossis ib lub tuam txhab nrov npaum li ntawd? Tiam sis mas tsis yog hais lo lus qhuav qhuav lawm xwb. Niaj hnub no koj thiab kuv peb mas niaj hnub cav txog Facebook, niaj hnub cav txog Google, niaj hnub cav txog YouTube. Tiam sis koj thiab kuv peb puas tau ib kis nyiaj li? No, tsis laib li puas yog? Tu siab tshaj plaws yom cov me kwv tij nkauj muam sawv daws. Peb niaj hnub cav, niaj hnub qhov xab nas, niaj hnub txhawb lawv, niaj hnub hais tias koj puas muaj Facebook tuaj wb mus sib ntsib hauv Facebook. Ub, koj puas txawj saib video kuv ua rau tom YouTube lawm, koj tuaj mus saib qhov xab nas tag zog pab lawv tag zog tag zog li yom. Tiam sis mas peb tsuas yog ua si xwb, luag thiaj yog khwv nyiaj khwv txiaj, luag thiaj yog ua neej tiag tiag, luag thiaj yog ua neeg tiag tiag li. Muaj ib hnub twg hnub tom ntej no koj thiab kuv peb cav The Marketing Solution Master nrov nroo nreb txhua txhua hnub, ib yam li hnub no peb cav Facebook, YouTube thiab Google ces tsis yog peb ua si li lawm na cov me kwv tij nkauj muam. Koj thiab kuv peb nplua nuj li lawm. Ib hlis no 5000, 10,000, 20,000, 50,000, 100,000, lossis 1 lab, 2 lab, 10 lab tuaj ib hlis lawm. Koj puas zoo siab? Kuv puas zoo siab? Koj thiab kuv peb puas sib pab tau? Yes. Nej tsis teb rau kuv los kuv yeej teb tib teg rau tag no sawv daws li. Peb sib pab tau. Hnub ntawd peb noj tsis txhob hnav tsis txhawj. Peb ua me tau ntau ua ntau no tsis tag, txaus coj mus ntiav dag tiag tiag li lawm. Peb ntiav tau tus mab suav tuaj ua laj ua kam tuaj ua hauj lwm rau peb, koj thiab kuv peb thiaj sib pab tau. Txhua txhua hnub kuv ua laj ua kam nyob rau ntawm The Marketing Solution Master kuv pab tau koj. Txhua txhua hnub koj ua laj ua kam ua lag luam nyob rau ntawm peb lub tuam txhab The Marketing Solution Master koj pab tau kuv. Koj nyob koj ib rooj teb, kuv nyob kuv sab ntuj li, kuv niaj hnub khwv kuv, kuv cia li pab tau koj lawm. Koj tsis paub li ua cas nyiaj los qhov twg los cia li koj cia li tau nyiaj, kuv los ib yam nkaus, tus tod tus pem peb tsoom Hmoob sawv daws zoo ib yam nkaus li ntawd. Qhov no yog qhov peb ntshaw nyob peb lub neej, tsoom me kwv tij nkauj muam. Niaj hnub niam no yog mej yom, lub niaj ntev ntev, lub xyoo ntev ntev, kuv los ntsib koj kuv nyuam qhuav pub tau 10 nyuag dollar rau koj lossis coj koj mus noj nyuag tais fawm xwb ne, es yuav zoo npaum li cas rau peb cov me kwv tij nkauj muam, peb txoj kev sib hlub ntawm peb lub neej Hmoob na. Lossis yog mej yom kuv li pub tau nyuag pua rau koj xwb ne, es ho zoo npaum li cas rau koj, ho pab tau koj lub neej npaum li cas? Ua li cas koj thiab kuv peb thiaj li tsis los thooj siab koom ntsws ua ib yam es kom txhua txhua hnub es kuv khwv 8 xuab moos 8 xuab moos 10 xuab moos na koj cia li tau nyiaj plaub tsib caug xya yim caum txhua txhua hnub li. Kuv los ib yam, tus tod los ib yam, tus pem los ib yam, tag nrho peb sawv daws los ib yam li ntawd, ua cas peb ho tsis ua li ntawd? Es kom peb muaj yeej peb zoo, peb tau lub neej tshav ntuj ib zaug nyob rau lub ntiaj teb no. Koj tuag los kuv khuv xim, kuv tuag los koj khuv xim. Ua cas peb ho tsis ua qhov no? Qhov no ces yog The Marketing Solution Master ntag tsoom me kwv tij nkauj muam sawv daws. Nej sawv daws cov uas tau hnov kuv cov lus ntawm no lawm kom nej nco qab ntsoov hais tias kev thooj siab koom ntsws, muaj them nqa kab, sib hlub sib pab sib txhawb sib nqa, tso fiab nyiaj txiag laj lim tswv yim dag zog rau qhov twg, kev muaj yeej nyob rau qhov ntawd xwb. Puas cas pes koj thiab kuv peb yog neeg txawj txawj ntse ntse npaum ub npaum no thiab yuav tsum muab nyiaj txhab nyiaj txhab kub tuaj ua ke peb thiaj tuaj? No, tsis cas pes li na. Koj muaj 597, kuv muaj 597 xwb los peb tuaj li lawm hnub no na. Qhov no yog peb teej peb tug, yog peb txoj kev ntshaw kev npau suav, yog qhov yuav pab tau peb, yuav cawm tau peb, yuav daws tso tau peb txoj kev txom nyem txom nyem rau hnub tom ntej, ces peb los xwb. Nws zoo li no xwb. Cov me kwv tij nkauj muam, nco qab ntsoov na, hnub no The Marketing Solution Master uas yog lub tuam txhab tshwm sim ntawm peb Hmoob txoj kev txawj ntse, peb lub laj lim tswv yim tuaj los tiag tiag li. Qhov no yog txoj kev tshav ntuj tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tsis muaj hmab daws tias hluav daws taw, tsis muaj av nkos loj koj ko taw li, koj tsis rau khau los yeej tau li. Leej hlob los luag ntxhi mus taug txoj kev no, leej yau los luag ntxhi taug txoj kev no. Peb nyob rau lub teb chaws twg los peb ua tau tib yam nkaus li, peb koom tau tib yam nkaus li. Tsuas yog koj muaj nim no 597 dollar xwb ces koj koom tau. Thiab hnub tom ntej yog koj tsis muaj nyiaj li los koj yeej koom tau li lawm na, ntev mus tom ntej no na, ntev xyoo mus na. Tiam sis mas tam sim no ne ces peb yuav tau nqis peev ntsis peb thiaj sib pab tau na. Mas kuv hais rau nej cov me kwv tij nkauj muam thiab tsoom Hmoob sawv daws leej hlob tus yau, sov siab sov ruaj siab npo los peb sib hlub ib zaug mog. Nej tsis los ces The Marketing Solution Master lub UFO yuav yam tiag tiag li lawm na. Tsis yog tsheb, tsis yog nkoj, tsis yog nyoob hoom li, lub UFO na, lub uas ceev tshaj plaws hauv ntiaj teb no, ntiaj teb tib neeg raws tsis tau na, lub no yuav ya lawm tiag tiag li na. Ces hnub ntawd peb ho yuav rov qab tu tu siab quaj quaj thiab. Nco qab ntsoov thaum fais fab tshwm sim lawm nyob rau hauv ntiaj teb no, peb Hmoob plaj qhov no lawm peb Hmoob khwv tsis tau nyiaj na. Txawm yog twb yog 300 xyoo dhau mus los los peb tseem tsis tau poj khwv nyiaj nyob hauv fais fab. Nyoob hoom ib yam, 100 xyoo dhau mus peb tseem tsis tau txawj khwv nyiaj nyob hauv. Google, Facebook, YouTube lawv tshwm sim los peb Hmoob plaj tag nrho. Peb miss cov opportunity no tag nrho li. Tiam sis hnub no The Marketing Solution Master tshwm sim los lawm. Ua li koj tseem yuav rov qab miss qhov no dua thiab los? Koj tseem yuav cia qhov no dhau mus, lwm hnub es koj rov qab tham, luag tej tham txog The Marketing Solution Master hluas nplua nuj tas lawm koj rov qab tias paub li, paub li, ua cas kuv twb yog Hmoob thiab kuv twb hnov tij laug Leej Tub Thaj Yaj qhia kiag kuv niaj hnub tuaj yaum kuv, ua cas kuv yuav tsis ntseeg, kuv yuav tsis koom, kuv yuav tsis hlub, tsis txhawb, tsis nqa li, es yuav tsis muaj ib yam dab tsi nyob hauv lub ntiaj teb no kuv yuav khuv xim tsab qhov no li lawm. Cov me kwv tij nkauj muam, koj nco ntsoov na, yog koj miss qhov opportunity ntawm no, yog koj plaj qhov uas kaj ntawm no, yog koj plam lub hwv tsam ntawm no lawm ces tsis yog koj ib leeg tu siab xwb. Koj thiab koj tej tub tej ntxhais thiab koj tej xeeb leej xeeb ntxwv mus ntau ntau tiam qhov no mus tsis paub kawg li, yuav tu siab rau koj thiab yuav tu siab rau qhov tias ua cas koj plaj qhov no lawm. Es ib tiam rau ib tiam no sawv daws plaj tag huv huv li. Kom koj nco ntsoov li no na, txoj kev plaj no tsis yog me me kiag li na. Tsis yog zoo li tus hluas nkauj hluas nraug koj pom koj tsis tau ces koj tshuav tus tshiab tom ntej, tsis yog qhov no hlo li na. Koj plam zaum no ces koj plam mus niaj txhiab me txhis xyov pes tsawg tiam neej rau tom ntej. Es tswv yawm saub mam rov qab tso rau ib txoj kev txawj ntse ib lub lag luam loj npaum li no, nyiaj kub ntws lug npaum li no los mus rau ntiaj teb no es koj yuav koom tau. Xyov puas yuav muaj li lawm na ntawm peb Hmoob lub neej na, txawm yuav muaj thiab los yuav ntev. Es hnub no lub hwv tsam zoo zoo los txog rau koj thiab kuv peb. Kuv yog Leej Tub Thaj Yaj niaj hnub tuaj sawv ntawm nej xwb ntiag ntawm no ua hu nej sawv daws tsoom Hmoob. Txhob khuv xim koj txoj kev hlub mog, txhob khuv xim koj fiab nyiaj txiag me me 597, txhob khuv xim koj txoj kev txawj ntse koj lub dag zog, kav tsij los peb sib hlub. Hnub no koj thiab kuv peb ib hnub laus zuj zus ib xyoo laus zuj zus lawm tiag tiag li, tsis tshua pes tsawg xyoo no peb ua neej lawm, kav tsij los peb sib hlub. Nqa koj txoj kev txawj ntse los txhim kho lub neej Hmoob, nqa koj fiab nyiaj txiag los txhim kho lub neej Hmoob, nqa koj txoj kev hlub los hlub koj tsev neeg Hmoob, es thiaj li yuav muaj nuj nqis rau lub ntiaj teb no. Es lwm hnub koj ua neej mus txog hnub laus laus, yuav ze rov qab rau lub caij rov qab mus pab tawg lag los koj thiaj zoo siab tias kuv yug los Hmoob rau tiam no tsim nyog tshaj plaws li. Kuv tab meeg hais tso tshav plaws saum qaum rooj tias kuv ua qhov yog tshaj plaws hauv kuv lub neej, es kuv tuag mus los los kuv yuav rov qab yug los Hmoob no thiab rau fab lwm tiam thiab. Thiaj li tsim nyog tus me kwv, tus me tij laug, tus txiv ntxawm, tus niam ntxawm, tus txiv hlob, tus niam hlob, tus phauj, tus yawg laus, tus muam, ib tsoom Hmoob sawv daws uas kuv yeej tsis tuav nej lub npe tiam sis tib lo lus xwb ces nim no hais tag nrho rau txhua txhua tus li lawm. Es zoo siab hnub no rov qab muaj lub hwv tsam zoo los peb sib ntsib rau ntawm Facebook ntawm no, los mus sib tham sib qhia hais tias hauv kuv lub siab no ntshaw kom peb Hmoob tau tsi. Ntawm nej lub siab ne puas ntshaw kom peb tau qhov zoo thiab? Yog ntshaw thiab ces los xwb. Kuv yog Leej Tub Thaj Yaj, kuv yog tus txiav thawj riag thiab ncaws thawj hlau, thiab nqa tus yam sij ntawm kuv txhais tes ntawm no qhib txoj kev rau peb taug mus rau txoj kev vam meej, txoj kev tshav ntuj rau kaj ntug tag kis hnub tom ntej. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav to taub nkag siab, yuav paub txog pom txog peb Hmoob txoj kev txom nyem txom nyem thiab txoj kev quaj ntsuag rau lub ntiaj teb no, tsis muaj noj muaj hnav, tsis muaj laj muaj kam ua, tsis muaj vaj muaj tsev nyob, es niaj hnub txom txom nyem tsis paub yuav ua li cas li. Yuav ua qhov no los tsis tau, yuav ua qhov pem no los tsis tau. Muaj ib txhia tseem ua liaj, tseem ua teb peg nyob rau puag pem tej toj roob hauv pes, muaj ib txhia tseem nyob rau puag pem tej hauv roob hauv tsuas, es tseem tau nqis mus puag nram tiaj mus muab kawm mus es av rov qab los tso rau pem puag tej kis tsuas kis zeb es mam li cog qoob cog loo noj. Nej puas tu siab thiab tsoom me Hmoob? Txoj kev yug los Hmoob rau tiam no, txoj kev tsis muaj kev sib hlub thooj siab koom ntsws, muaj kev nqa kab sib hlub sib txhawb sib pab, puas tu siab thiab? Hnub no qhov hwv tsam zoo zoo los txog lawm, es txog koj zeeg lawm lauj, me Hmoob, txog koj zeeg lawm lauj, kav tsij los peb sib txhawb nawb mog. Kuv yog Leej Tub Thaj Yaj, kuv muaj lus npaum li no hais rau nej sawv daws xwb, kav tsij los na. Nej leej twg muaj lus nug, nug kuv los nim no sau comment rau ntawm no na, ho nej leej twg txaus siab los kav tsij nim no xa nyiaj tuaj rau kuv, xa nyiaj tuaj rau peb lub tuam txhab es peb yuav muab coj mus zwm ua ib tug xam maj xib, ib tug member rau koj, es peb yuav los mus thoob siab koom ntsws tsa kom tau lub lag luam no sawv los mus ua qhov chaw nrhiav noj nrhiav haus, qhov chaw khwv nyiaj rau peb tsoom Hmoob sawv daws. Vam thiab cia siab hais tias Tswv Yawm Saub yuav foom koob hmoov rau sawv daws es sawv daws lub siab yuav zoo siab hlo, kaj siab lug, sov siab so los peb sib hlub ib zaug nyob rau lub ntiaj teb no, kom ciaj ua ib zaj keeb kwm rau hauv lub ntiaj teb no, rau peb tej me xeeb leej xeeb ntxwv, me tub me nyuam hnub tom ntej tau hais tau cav tau zoo siab ua ke, thiab kuv thiab nej muaj ib hnub twg peb yuav tau los mus zaum rau ntawm lub rooj sib hlub, lub rooj noj quaj npws haus quaj npws, noj sib hlub haus sib ce, hais tias hnub no peb txawj sib hlub lawm tiag tiag li. Hnub no peb thiaj tau los zaum ntawm no haus dej haus cawv nco txog lossis xab lwm xab loos celebrate peb txoj kev uas sib hlub es ciaj mus ib hauv tshuaj lawm tiag tiag li. Zoo siab rau nej txhia leej txhua tus cov muaj txoj kev hlub, txoj kev nim no koom siab koom ntsws, Kaj ntug tag kis hnub tom ntej kuv yuav ntsib nej rau ntawm peb lub rooj sib hlub, lub rooj muaj noj quaj npws haus quaj npws, noj tsis txob hnav tsis txhawj thiab lub neej sov siab sov ruaj siab npog rau hnub tom ntej. Noj qab nyob zoo na, sib ntsib rau tag kis thaum lub sij hawm no. Thov nej nco ntsoov caw nej cov phooj ywg tuaj koom peb na, thiab nej mloog daim video no tas lawm nco ntsoov muab share rau tsoom Hmoob sawv daws, es kom sawv daws thiaj li paub hais tias hnub no koj thiab kuv peb tab tom npaj siab yuav ua dab tsi lawm. Sib ntsib dua rau lwm niaj lwm zaus na, nej cov nyob rau Asia mus nce toj kom zog loj nqis hav kom zog nchav, mus qhov twg los mus kaj, ho cov nyob rau sab Amelikas teb tim peb no, sab Australia thiab Fab Kis, pw zoo txhua txhia leej txhua tus, kuv mam ntsib nej tag kis.